Kechengsi kadokave Karbi Official YouTube Channel kelang arat do-an aphan setame nelitum ahin pen ning kangsam akardom nangpajir-iklo, kardom. Nongnam chethangklong Karbi lam kanarjan along kacheparjan thek abangphu abangphi atum akehaipi Kiron Ingtipi lapen ke akehai Songsar Hanse. Alanglitum banghini non Karbi lam kanarjan akimi along kacheparjan pon dopon-e. Labangso lam kanarjan amen lake Kanghon Amen Kanghon. Lising kachingsam alang komatsi chinine, ajak dinglinlo chenam kanghon amen ir-e. Karju menei amen aphan sera mek pen toknang. Itum kachetong amo an simbon pule hoknang. Labangso alunjir kelun alunsepo alunsepi atum amen lake nongnam chethangklong Karbi alunjir kelun thek nainai ase karju menei alunsepo alunsepi atum, lunsepo Prem Terang Didi lapen ke lunsepi Akangsha Inghipi. Labangso alunjir music director abangphu lake nongnam chethangklong music director abangphu akehai Utpal Phukan. Lunjir alamthe ketok abangphu lake nongnam chethangklong Karbi alunjir ketok theknei abangphu akehai Longbir Terang. Makeup artist abangphi lake nongnam chethangklong makeup artist abangphi akehaipi Rupjili Terangpi. Director of Photography lapen ke editing abangphu lake akehai Biggs Moirang. Labangso lam kanarjan along choreography kethandun abangphu lake akehai Karan Ingti. Producer abangphi lake akehaipi Kalpana Barman. Labangso lam kanarjan lang-ik mepik lapen ke alunjir setame arju-ik mepik. Nanglitum jongsi labangso lam kanarjan langpon-iklongle lang pulote Kalpana Barman YouTube channel along humri pon-ikra langpon-ik tame. Video lang-ik mesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ikra, lapuson thakthak video kaiketa kelangpon-iklongverji aphan nelitum channel aphan kanghon pen subscribe pon-ikpo pusi ningje the pon-iklo. Tangte pini avideo ke pon-ikvelo. Kardom.